Miss na nimo si mami? Love nimo siya, mami? Love po na ko, mami. Ikaw love nimo, mami? Mukulo, oy. Kadideo na ka ni mami? Ko very good. Dili na ka magpabadlong ni mami? Ko very good niya. Magkita mo, imong ihag si mami, ha? Mama. Imong ihag, ha? Okay. Ta. Na love nimo si mami? Si ate love nimo ate? Si mami love nimo ate? Na-miss na nimo si mami? Mag-wait lang ta ni mami, ha? Basta love nimo si mami, ha? Dara, oh. Love nimo mami? Ko very good. Miss na nimo si mami? Na. Gimingaw ka sa baho ni mami? Wala. Gimingaw ka sa smile ni mami? Mukulo. Gimingaw ka sa smile ni mami? Mukulo. Depa. Na-miss ka sa touch ni mami? Mukulo. Langga. Na-miss ni mo ang hug ni mami? Mama. Love you. Again. Question number 3. Love ni mo mami? Last question. Last question. Last question, Mama. Last question, be. Pinangga ni mo si mami? Mama. Last question. Question number 5. Kung makita ni mo si mami, imong kisan si mami? Very good, eh. Another. Question number 7. Kung mangarin na si mami, dili ka pabadlong ni mami? Very good. Question number 8. Kung magkita ni mo si mami, mudede ka ni mami? Another question. Question number 9. Imong smilean si mami? Mama. Another. Question number 10. Ihag ni mo si mami? Okay, ska. Mama. I love you. Mama. Okay. Mama. Oo. Mama. Tata. Okay. Na-miss na nimong baho ni mami sa ilok? Mama. Langga, kung magkita mo mami, kisan ni mo si mami sa ilong? Be, kung madako ka, dili na nimo pahilakon si mami? I love you. Smile. Hi. Bye-bye. Bye.